Hamren rong sopia long MP Marsing ti so reading pen sorlo to maphan hum phokep sewing machine kiron pon HSDF along Mai Kidun Atumaphan All Party Hills Leaders Conference Youth Wing Sersing Bay Kateng Khengdun Pusi Rajan Timong Pen Arbok Pon Pratap Singh Rongphar Pharoi Sira Nerke Bokajan LAC Apartment Congress Asong Pen Ticket ke Hangdun KarbiAnglongLIVE at Abirta long pen Elisami Mirin Hansepi Pinebertang ton pen Arjupanikta. Article 244A Hemprek Kang Team Private Bill ke Ponalong Kadukave Political Asong Nang Chekroidun Erapi Congress Nang Chekroidun Dedet MP Amar Singh Tiso. Lakhatra Dipu ST Parliamentary Constituency pen ke Haidun MP Amar Singh Tiso pen West KarbiAnglong Rongbong Ronghang Rongarak Along Palidamsi Karbi Recho Long Sing Ronghang Anparta Habepin po doan aphan Archo Dampen Kewangji MLA Kili ke Haidun pa Meji aphan Chethan Cheparia Jaimek Den Pon Adun Tuarni Gang Samapor Hamren Rong Sopi Rong Karbi Community Hall at Hing Nolong Polling Station Pli ke Parlo Rong Karbi Malong Rong Chingdon Hamren Golf Higher Secondary School Along Vote ke Jok Ara doan aphan Pangrum si Sorlo Atuma Phan Sewing machine kerana jame dingpon lapen West KarbiAnglong LAC hini amri lapen rong khang ke parlo along machine pen ong muchot awot pen kache pahai dun je phan than peripon Sewing machine ke long dun sorlo atum aninga rong pensi amithang a hem chidam rinti si MLA kilik ki bia hot sitame vote pak ki pidun vek ji alam the che than pon rinti lapen labang somai kang ni pon along alhui sapa mana peng pen MP Amar Singh Tiso kache tong dun along West KarbiAnglong BJP spokesperson Richardson Hanse Ward number EC Ward Commissioner Basa Teron pen kechenglok BJP along claim si batum che tong dun si ingsam jin pen pacheka pon labang somai MP Amar Singh Tiso pen Rad Amai P ke padopon along Article 244A Parliament along Private Bill ke pon along ke ongdong political party nang chekroidun edangbong Congress ai atum nang kroidun de det alam the than peklar pon tangte ang ton alam the MP Amar Singh Tiso pen lam the ke jai pon nang litum arjupanik tha Ebrek thom labang so MP atum pen hemkan the parliament long thingwai pon dia pan sidame ni private member bill laso ke pon hot sidame BJP IMP do an NDA IMP do an abang ke ari nang chirung dolo je labang so 244 hempre kalam ladak parliament long chiwai ponang po lanang ke chedon do na tum ong na ajoine si congress atum mangala kanang chedon do de ba ta BJP NDA IMP si ka ong man amasila ka do ko la hempre kalam ke parliament long house long chiwai ponai pu bangke BJP MP do anam banang Hamren pen Daniel Inghi KarbiAnglongLIVE HSDF asong atum pen dipu 5 miles ke pathua klamalong mai kibipon lapen rat pen MLA kilika hut koson bensi kachepai ponji ma aphan chingki jethan padopon Lason si MLA kilik nang te bok bom majok KarbiAnglong along kedo break jam rachari asong atum ta laso MLA kilik along kachapai dun thekji aphan asai cheklem bomlo Lason si KarbiAnglong along akimi regional political party mate rachari HSDF mahang pathek detpen ahawartin along maingi pon bomlo Lason si arkoini phai krenier cap arni dipu pen manja dak miles crit rock along HSDF atum mai innipon labang so mai along HSDF TDP amai phu Rajan Timong Kongchon bang Darsing terang HSDF along klembang philapen HSDF rachari aphan ningka chethe aradatum chetong dun HSDF mahang pathek detpen MSC constituency tinalong ta committee deng pon detpen radamai pi peman pon jipu kachingwaya teng pensi labang so amai pini ingi ponlo lapen kewangji MLA kilik ahut
Karbi Anglong MLA constituency tinalong ta HSDF atum arjab dunji pusi HSDF DDP amai phu rajen timung pen pachinipon lapen labangso amayalong nangkidun ji atum aphan APHLC Youth Wings Kongchon Bang Sersing Bay Kating Khengdun Puta Ningjepon HSDF ke Mahang ke Thekta Chiklojon Plivet Lang Bonta APHLC Mati All Party Hills Leaders Conference Asong Atum Kupia Policy HSDF Atum Aphan Kap Hiriaredlo Lapen Kachit Theng Kachit Jok Pen Radatum Nang Kroy Creek Pini Laso Maya Longta Radatum Aphan Thangta Imowi Bonta Radatum HSDF Aphan Ningka Chitheke Do Joksi Labang So Maya Long Radatum Nang Chitodun Loputa HSDF DDP Amai Pro Rajan Timung Pen Pachini Pontu Bangke nilito pan birta nang pilo je akehai sersing be APSLC long youth wing a secretary alangli gariana mika edgi posikipu posi ditum pan birta nang panelo lapen alangli kopia intention ne nitum laga chekloyon private party la ta la ananga ferelo ne ko pilone chin dal hai satame nili pudulo punmen name che bohong ri bangle nang che bohong dun ri kunili pudunlo lapen Aku lason kace chok kace hangarat pokela ke april 1986 alang liam hang thilang ta haimene hala so nitum plake ke klem long tang lo ASDC hod hai tase hala koi hem rit me ke kai la pen kadu be kace chok kace hang pokela ke nitum hala so ke klem long tang lo pe hala so a culture ke lake me lake heno ker tang ko nitum ke lake non mang ke insam jin pen amat hala daga ni mali tum non da do je alang litum kace bohong esek ni marli tu manga cekarum pen habit na lucok habas nangali ansi cekarum pen habit pen nang ketet tusi meeting nang dun nanti pusin ili phan pun mana bacini tu lazi ether ke happen ge munir phanga aning namun tangka poisa pen namun tangka ke nang pi pon nang chupi de di ali thang se thelong de di bona munir phan kang hon pen kadia pen lape kang jinso pen ke than ki mum pen yong si than lo pute la so munit intang uye bang tame bang le hila lape hala so nelo ki thiri gila News Report KarbiAnglongLIVE Kedam tangarni Guwahati Assam Pradesh Congress Committee Asaihem Rajiv Bhavanalong Palidamsi Lakha Pharoi Sira Nerke Bokajan LAC Hangkang Aparman Congress Asong Pen Ticket ke Hangdun Pratap Singh Rongphar Lason Si Alangli NSUI Youth Congress Alongta Claim Dun Tang Lola Pen Non Bokajan Block Mondal Congress Committee Alongta Dun Mai Phuta Khibong Alangli Pratap Singh Rongphar Rat Atum Along Kaiketa Chipabi Hek Pensi Kedo Kethak dun lapen kisung det ki boy det atuma phanta methangar khia dat pen kerap ke pajir dun abang phulu Pratap Singh Rongphar Congress asong aphan chinghon ola pen Congress asong ke pangtang ponji aphan arniwang ta dode sang se pen do anasai ta claim dam pon puta ongdung aradatum chethan pon rinti lapen alangli phan Bokajan LAC constituency angkang aparman ticket pipon vek nang ji Aphanta Radatum Assam Pradesh Congress Committee G Gogoi Lapen Karbi Anglong District Congress Committee Amai Puratan Ingti Aphanta Chuningri Padopontu Pratap Singh Rongphar Ahemati Arong Lake Hanjang Langso Jang Eterang Arong Bokajan MEC Constituency Longsi Doponlo Sangti Dipen Presenterang KarbiAnglongLIVE Kedam tangarni Hanjang Langso Phubong Timung Arong Along Dhonsing Timung Aphan Wopong Asar ke Batpon Lason Si Wopong Asar ke Batpon Along KarbiAnglong Autonomous Council EM Surjo Rongphar Babu Ingti Rongasar KRAAMI Phu Dharmo Singh Teron Rongasar Ajit Rongpi Dakwam Rongpi Habi Rongpi Pen ke Chenglok Ongdung Rongasar Lapen ke Thekiding Atum Chetongdun Adun tholang litum pen nang ke pachini dona ting pelote rong thong ke rapli aparman si parjaponlo lapen bisar kindar do an sidame la rong thong ke rapli aparman si alang litum
ดอนซิงที่มงอพันวัวพงอสารเสนายปอนลุปุสิหนังปัชินีดุน si upong ker ramate upong asa parjap lo pini nang le konsin ti mo pansi upong asa pini epo athima upong asa ke non het kele lo e tung karbi haron bisar kendar lo rong asa ken sabot hi muchot bisar kendar thi muchot aso puthak si haku penta chepek bang bang mo pasi ang bong lom kasyap ko katiku ke duko ka jay ni masih itu Karbi aron ya besar kendar long ta pinangan ke rong asar long pajut jesi thana long gobena long sedam dewa phise tabe pininon rong asar tum jakong horang ciperang si hako teng pen komang pen uthot cipareng thi phansi pini thek muchot re muchot bisar thek muchot kendar thek muchot aron thek muchot atang thek muchot pusi uthot re tumla rong ke raplik andang langso la so parman si upong asa paman lo Sangti dipen presenterang KarbiAnglongLIVE. Lakhaing Koraisi, Borjan Constituency Angkang Dilai Youth Club along Dilai Sports Association Ningkan Phokep Sertalin Ketalon Kepa Judji Non Angkeleji Arkoi ni Phai Thongkebrai Silapen Thang ni Phai Isi Nini Katalonji aphan dihin akerap kelongji aparman Dilai Sports Association a calendar ki Georgi aphan kang pupon Labangso kachirap dun laki Karbi jutang kang thurasong Dilai Sports Association Founder Secretary to Heswarte rang pensi bangso calendar ing pupidun lo lapen DSAMI phu munsin timong chunbang nobin rongpi KJKE amai phu ke hai tokbi Dilai Youth Club amai phu Hundor be KSA Dilai aru PMI phu archok singnar lapen trek jam aluhiatum chetong dunlo Dilai Sports Association ke damtang pharukre sirkebra troksi kebra pli aningkan si singponlo lapen surini roing kora phosingkan sertalin aningkan nang chok pa mesi ason ke pathu dengponlo lapen pininga bangke ke talon ke pa jutlo pusi DSA chunbang nobin rongpi pen pachinipon bangso ke talon ponji along Dilai hawar lapen tebokhet ahawar kedo anta nang kachito pen ahir jumi nang kipidun ji aphansi towar cholang ponlo puta rongpia sangho pen ning je pontu Dilai pen bijo rongpi KarbiAnglongLIVE Dikreng arong artaningkan pharoi siraing kora phoke chokarni katalon ponalong Karbia recho longsing ronghang MLA Rupsing Teron atum chetong dunsi mayalong RD pidun renti Lasonsi Britisher ni pen kiseng pon ke banai arong pulote dikreng rongkang tu henlo bangso rong aprang ke koplia roy arai sido non kheronia hitia dung arai pusi chinidun Lasorong kopi koson pen lone chekak phun pensi parai ka pen ke ongdung aradatum puthot lasorong amen thot mate rongkang tuipu papraisi dikreng pu amen chingir ponsi kedo bethir ponlo labang sorong artaningkan pharoi siraing kora pho an ke choklo pusi pining an ke archo ponlo bangso katalon Arkoi achiklo ni phai kripli pen kretrok ansi pejut ponlo labangso karcho pon mate kijutsi arni alhuisar po mana peng pen MLA Rupsing Teron Karbia recho longsing ronghang KCS amai phu humsing be KLA dun mai phu ramsing phangcho Women Justice Forum amai phi Violet baby lapen ke ongdung ke thekiding atum sidami chetong dun lapen tirikama mai phu Hemonta be pen kechari pona mailong Violet be pi pen dikreng araraphan kecharli ason chihung piknang jila pen risonim satum kecho thap kecho pru ason pen chepahelo nang jipusi than mum tekanglo athe drugs ma tiara ki hormon kecho pen osomar kana hok do piklo pusi pachini pon Biren Singh inghi pen kachuning ripon Bangsorong jong hele bansita kaching thora warsai sarkar pen ki pi pajum hek ason ke pijiwa Biren Singh hi pen kachuning ripon la bangsorong
jonghe le ban pusitami kaching thorawar sarkar pen kipi pajum hek ason ke athe PGR arlo sido sida dikreng arong ke don phoke vet sita karbi saide lapen penangan kaching thora mo anta DC along chinton rui puta thanpon lasi hamphang lapen kaprek asong atum anta PGR sita karbi arong pura kaching thur awarsai an nang palo HG aphan DC aphan nang pudu nang ji puta kachuningri padopon nilitom dikheng arong puge awpet ke furki mulong ke dodunarong cethana mang badal ka ningkan paru tom tak suselo hai waisong ate mulong tak klangdum jambeli athon ke plang bodal dikheng arong sike plang lo setan netuk pini katalon mangke ningkan paru sereng ko rapo la ningkan paru ke thom suse arong ningkan paru sereng ko rapo setalon ro bangke penang to ke bang mudado la se maksud kate klar ponji bangke son hello la nitum ningkan paru sereng ko rapo bangke di elong wet sisig wetpen hakku ke dojam Anglong tin si dondoni si dikheng arong acipu sida ilong wet British government itu mana pacisik 1900 ningkan hot nang pacisik datben thuk plepin dakben na oke cetere grepin menadi la do thip si ningkan baru sering ko ra phoge pling la si itu mangga katalon la si dak bini kebangan karbi ricu tado himasa itu tak himalong ri penak lo posi himasa lo tak khiri cho ke karbi ricu lo itu kecing MLA kan jenglok KCS lapen ke lamera mai pen ulang penana asong abang atum niltu ke pating pen ke pating balatum plang nitum pimo dak pusame ala tunang wang pilo bidi sore cepat coylong lo posi ning sam piglo ning cete piglo de ka la dikreng arong aparman munon pisi tame sorkara long silama thi napale piduni pamagen tum ning jeta themage dikreng arong non anta longle patta bu bangke welan PGR arlosi doko la so PGR polan si jeta no pate apimu ke ding pig hai setame long anta la purki molong ke dodon adikreng arong mangai PGR arlosi doko lepas si bangun memi la si KarbiAnglong autonomous council atum same nitum ladakkan birta pingtung dia dikheng arong ke non din kalino la ke ningkan baru to marong lo sila mi katanon mange ningkan baru sering ko report pusa di nim thandak lo mati la so thandak dek manje ki wangjilang arni bang lili to man permanent settlement mode patra sita same nang di ponji masih cendak pen message mange pilot Keroni pen Mohanteron KarbiAnglongLIVE Dongmu Kagalong ke patang te 4 lane sector 2 atowar kasalamji pulote compensation atangka nang piserak nang jilapen klempon pelu pusidami lata nang thansarak nang ji kedo chepathir thip api ke cheterek thekthelu pusi rongpli pen don thong kebra ke thom aratum KarbiAnglong autonomous council aphan ke pachini pon National Highway Authority of India Thihek pen NHAI atum KarbiAnglong ta 4 lane atowar nang kasalam Lahorijan pen parokwa an adak pen nangan ki kitang theklong lo lapen kasalam tang ajo kahino anta theklong lo bonta dokmuka ward number 3 ke parlo burangohai angkang kedo Ramsing Ingtiarong Sabrasi Kroarong Lokhonterang pen PWD Dokmuka Division adagabang ke non puta kasalam pangching pon pirek bangso jok hadak ke doara datum kisung chitong nangkok lupusi than pachini pon lapen alang litum ke than pon laki bangso arong alongta 4 lane atowar kasalam pon jia phanabang ke bangso rong alongta joint survey aphan council pen aphong tamlo bonta pinyani anta longle anam chelong le regajok ke do chipathirta thekhe chiterekta thekhe delu pusi than pachini pon lasi ke claim vekji atowar pulote compensation atangka nang piserakra claim non lapen claim pon pelo pulote lata nang than paprap non athe nilitum nisu do reng nang kok ji potsi biri bithung chepang chosi cho e cho som nang kok ji pusi nang pachini dun ke cho hangalam thegela pulo phurlai nalam thelo krong tialam thelo lasi nang claim ji pulo tangte nang claim serang hoy ako nang claim thelo pulo tangte nili dohan kladak pe nang pachini noy nili tumta bari bi thungta chukle chulana thek de lo hembre ta chikim thek de lo
Asi nili tumpan aja sita menang pacini dah ngoi pul nili tungke ke cuningri ke konselasor pan ke tungke do olo nili tungke dah ke tungke bari bitung dah cila nalong le derlo hemrita cikim tek te derlo apa okela delong sita mi hedi patang te der munit tungke cingkoi kadu kawe lahai ta do olo klem jia tuar pote nang klem serara ngoi nili tungke nang chong hong ik vervelo arji ta ding piklo nang cak ta abotai lo ningkan phot herok lo nili tungke hema chikim thek the birita ajata chu e thek thelo ajata chu som thek thedelo nili tungke klem masi thek thederlo alang li than ke chong hong an se nili tungke hem ta lang thang lo hem ta barak ra ya hem ta no anta hem ta chipri thek thederlo chikimi puta chikim thek thederlo nili tungke ko an se dali thanang chong hong he na he lang manali tuna sarve ta botai lo botai do piklo nang klempo buke pubom anda nang klem thek the Dong mukak pen sem singing ti KarbiAnglongLIVE. Karbi Anglong Autonomous Council lunsing terona long kai kiamat karjap dun tip bang paru isik Mahamaya Special Youth Team atumapan jersey kiron pon. Kidam tang arkoi ni phai krepor ni Mahamaya BJP Mondal Committee sai hemalong Mahamaya Special Youth Team atum pen jersey kiron padopon bang sohot lunsing teron hin pen pherangkia thenglo ke than pon atengki Mahamaya MAC constituency arlo loke charli thek ser mate MABA higher secondary pen kedanglok akang tu yang dengki charli ari so atum chingrum si Mahamaya Special Youth Team atum katuning ria teng pen bang pharu isi atuma phan jersey piponlo lapen alang li pen ke than pon thulake alang li MAC kilik ki thur dun ching pen non anta Mahamaya constituency along BJP atum si highway lang lake Mahamaya Special Youth Team atum ta nang kachirap dun thedung a joklu puta than pon lapen Mahamaya Special Youth Team amai phu pansing temong kongchon bang raju rong phar lapen alang litum a team pen lunsing teron along ke hangateng jersey pak pharo isi lapen Mahamaya Special Youth Team angbong pen loke charli bom lang atumaphan kachirap dun bom aputhakta kachuro pajirpon anparta Mahamaya constituency angkang kedo ason ke pathua ning ke hangatumaphan kai kiamat kachirap dun kachit heklong aputhak setami ningkang sam thektik kachuro lam the chepaklang ponsi kewang jilangani anta lunsing teron along mate BJP along karjap dun thipji aphan lam the chepaklang pon मंडल अंडर अलong 8टा सेल के लता यूथ दलो महिला दलो एसटी एससी राय मोसा दलो सुपेना बाहेरा तमेला दा स्पेशल माने यूथ टीम तुम आलांग तुम आरong माने क्रिकेट के दोतांग माने हा सेकेंडरी पासांग माने बांके चाकुरी लोंग लेलांग माहाय तुम पादु बगे फनालांग तुम काहुंगी दांग तुम पार्टी लोंग भारतीय जनता पार्टी भाजपा पांगतांगी पुलांग चाकुरी पलांग तुम aning ke hang do masih so aning ke hang hur alang litum ningat long tanang cupudo mitum pada isa jersey nang pilang ji so teng si alang litum pada special jerseys kabunai gitu ningarong alang litum bang pada bang ko bang pilang si jersey people harus isi bang ko kan do dak alang litum ada orang so graduate asum sadelo akan ning hil atum BJP pan anso senang cerah nang jitu di pan alang litum kai mata na ada kunci ke tang apor hut anta alang litum cerah kunci pinjadak apong tim nili politis 2017 aningkan pen nili gitu aku pen non putra MP MLA election ta dam plus dana dak ketong tar MP pina আৰু লগতে বহুত সাৰে আশা দিছে বাকি আকৌ আমাৰ উঠি অহা নৱপ্ৰজন্মৰ ডেকা সকলকো আজি মানে কথা দিছে যে ক্ৰিকেট আৰু জাৰ্চি আগন্তুক দিনত মানে দি যাব বুলি সাৰে আশা দিছে আৰু সেইটো আমাৰ বহুত ধন্যবাদ ডাঙৰ কথা আমাৰ কাৰণে ল'ৰা ছোৱালী আগন্তুক দিনত যাতে যেন অলিম্পিকলৈ খেলিব পায় বুলি আমিও আশা কৰিছোঁ কিমানজনক দিয়া হৈছে আমাৰ এতিয়া 100 জনক দিয়া হৈছে Dong mukak pen sem singing ti KarbiAnglongLIVE. MLA kilik a Parman Rongkhang LC angkang Kopil constituency arlo dongkamukam hawara long lasonzi HSDF asong aja kongke pangtang jia phan mate MLA kilik kachedan dun jia phan rat pen jingi jethana mai padoponlo HSDF asong atum tami non MLA kilik kachedan dun jia phan HSDF asong japo songjapia tu methang asong aparman mai thai ke padopon bom mate armu
kesana mai ke padu ponbom ason thotsi lapun ni jang Karbi Anglong lo sitami rongkhang LAC constituency amai phu Wilson terang lapen claim rapet arisang ho tumpen tami mithang asong aparman mai thai do ponbom ason si thek dun long lason si kopili MAC constituency alo Dera mukam ahawar long tami rata tumpen chingki che thana maya long HSDF asong japo Wilson terang maya long chetong dun si HSDF asong akimanga pothak lapen kido kisung pen ilitum kosona bidi pen si kachepa jok thek jima apothak rat amaya long lason si chingki che than padupon lo HSDF asong pen labang saw mai kepedopon ahudle thot sidami PS committee sidami sengpon thusi PS committee along arpu kedeng atuma phan tami HSDF asong japo Wilson terang Karbi poho karwak pen dengpon si HSDF asong aphaman kam ke claim pa meji aphan BD sore tami pi tekang lo lapen mai jut erapi HSDF asong aphan ke kroidun arada tumpen sidami ase ke thepen HSDF long live Rajan Timung long live Wilson terang long live pu ke hang taram pon si mesen pen labang somai peman pon long lo dong kamukam pen wiki be KarbiAnglongLIVE Lakhaing gora pho nilip MSC constituency ke parlo koilamati hawar tereng langso singrong piarong adonami karatum lapen semi langso jali rong hang arong adonami karatum larong ni pen mithang arong along kido dun pen aning ket he ka ve pen ajok ar koi chekloni phai kre phor ni gang sam por phai plia por APHLC lapen kong BJP asong atum kaduka ve don thongkebra truck se pen bang truck sikep se ara datum Indian National Congress asong along chepok tun tanglo armu ka chepok dun mai along mai ka chepem phupon nili block congress dun mai phu Elia be hin pensi mai chari pon lo lapen mai ke phalam the rong nia ra datum hin pen samsing rong pi pensi mai ke phan nang kok alam the klardak pen than pon lo lapen labang so mai long ka chetong dun nili block mondol congress committee amai phu Avinas ronghang dun mai phu fabric crow dehin rembang moja sing rongpi nili block congress committee amai phu birening ti Jonathan Teron winning ti lapen kaprek atum chetong dun armu ka chepa ok dun amai long samilang so jali ronghang arong amikar Mohan Crow lapen tereng langso singrong piarong amikar horen be atum kipuke kedamtang ruling party along ke dodun boma hota nilituma phan ke thangnat ka ching thora warsai nang pipon pi rong atowata ave kijona langta ave dekrung lang roi ke tersi anikan ningkanta kijon nang lapen lapu jali rong hangarong amikar Mohan Crow pen kaning je kik ason tinta nang pipo pusi pinyarni anta ave non KarbiAnglong Autonomous Council pen EC Ward Polling Center pen sika lakep rong atowar kasalam aphan nang pilosita nilitum arong aphan avi lasi ningke oy ason do pixi non ke Congress asong along chingbe dunang kok lupusi pachini pon lapen nilip mondol Congress Committee amai phu Avinas ronghang lamthe ke jai ke nonapong Congress ke hailote article 2448 ta long vekpo Congress asong japo Rahul Gandhi ningje pamelo Congress ahut si Indian arona lo along KarbiAnglong district aphan lapen dimahasau arara tuma phan hemprek kilong ji aphan aron tok anglo lapen Congress asong ke dhorom aphan ta ke plakpon avi busi lamthe jaipon si non prabjin pen larong niarong pen bang pharohini sosi mithang asong COC Indian National Congress asong along kaching be dun thulap ji aphan non malom puthot jesik chedang pon thubom lo pusi phirang kya thengno rong ni arat atuma hin pen klarda kalam the pangdak pon tanglo patumi dak militum mondol akan kedak nile block congress committee long president ki samu pen nang pilo de dak ongdung BJP dan APHLC tum congress long ke join ji po bota long se pili tum dak nang humri lo apen dak nang humri pen thek long no je ongdung a family total 36 family bang ke pini BJP la pen APHLC tum nang chipok dun lo
là si itu ketang yang tung mang kalau je kedam tang apor hut dak ong dung vote pen si BJP tum hai lo sitami non pini bangke nili tum theklong lo je ke bangji la apor hut an bangke dak nili belong bangke Kongres phan ke pahai ji pu mesen ang thek bang pini dak pen si theklong lo non pini na kongri pen si chini sir kiching non son dak si kiching ma man nan tum la pu ki visit bang kana tum la PS3 la ke visit bang kana tum visit bom lo ma man dak si kiching la ini la pu nili tum ka visit bom lo sitami joining program pu non son na son PS lo joining program bang pini first lo dak ko na mati la kasumari PS tong first lo sitami ang thek bang mi u la si gedam tang ning kan kep ang bong kan nili tum BJP long si vote pidun bom si pahai dun bom lo la pe nili tum phan isi sinan kichak pen mo phige nale tum rong ro biching thur nai lipon te ruling long nale tum do pem kasi nale tum stamme ajat seta development he stamme na tum long pon pu pasi tum phan na kichak do stamme non pu stamme tum ladak rong phan stamme tum phan development pu bangani tum theklong le dat ason lo hem homni ke nang pilo PMY je hem mangani tum phan homni nang pile he nang pipe pin be pun e stamme tum ahok per bang ke ladak koilamati tiniali pe nilitum pu langthak ke bang atwar ke piniani sta nilitum makedam ke bang phana atwar ke non pustame ningkan keban bak nitum phana ke chak dolo stame la bang so atwar ta nitum phana pustame nang bunai bi pedalo Koilamati pen Samson inti KarbiAnglongLIVE. Tang te pinia da babirta ke lapansi kang ton paniklo arni ke me.